pho kraohma ong bai. Kolalian para wo, tini ro phai me phai baoh ye, tini ano ya joto chung je phainai rao no, yola song baoh ye bari khakchangma tong ou. Poila lang pro lama koma khe chung ha, skam para sawa no. Ba solai nang solai nang tongma chung khe ba jang thang khe maisa bai solai nang solai nang, ro khe bo skam bai solai nang solai nang. Kaubru samo pho se tikna khe ma sao ma khe, chung kau sa khe kau bai ni dalok ni thang khe nang si ya, nang sa khe bo kau sa se chung si ya tong. Tini yo phaimo le keha se. Thanngnai 2018 no election ong phuh wo Hachek constituency yo je nini 7,000, 7,000 thaoh ya se, 7,000 mane 7,600 ni upor mane sahka wo vote, nini minority ni vote, Bru, Chakma, hing khe nini Ktalsa. Bo se. O, hing khe bekhe paiphi nai hing khe, bo tini nang no bo pho sa kha ri ya no. 20,000 ni bsing yo MNF pho bahcha nai, Congress pho bahcha nai, taoh Congress bai nini MNF bai sa kraoh ong tongnai khe taoh khe ZPM. Brang sa taoh haba lama sa kchaih ong tong, MNF rao slái. Aro ong hing khe bo, chung abo no nini baohlai hing khe, 20,600 ni, nini 7,600 no minus khe khe 13,000 tong, 13,000, Bangla bai khe o 13,000. Abo 13,000 no, abo la hing khe, 4,200 o se keha candidate ni.